sa nou vé. Nou lé tèlman fièr de nou mèm, d'èt kréol é ke nou la anvi partazé. Tout lané, li batay pou la kiltir kréol. Nou la tèlman anvi de partazé nout fason, nout tradision, ke nou la mèt an plas se festival kréol avèk plin d'asosiasion, plin de moun ki vé promouvoir, ki vé transmèt se koté kréol ke nou lé. Donk, sèt dézièm édision, sé ankor plis d'èkspozan, sé ankor plis d'artis, sé in èspas pli gran o Parc Expobat de Saint-Paul. Poukosa le Parc Expobat, poukosa Saint-Paul ? Parske Saint-Paul lé ant Saint-Denis é Saint-Pierre, donk lé fasil pou venir an famiy, avèk lé zami. Donk, nou la anvi ke lé jenn i oubli pa sak nou lé, sak nou lété. Parske nout paran lavé in fason de viv ke lété èkstraordinèr, é nou la anvi rakont azot sa, nou la anvi fé gout azot dé manzé lontan, voir la mizik lontan avèk lorkès an kuiv, é osi in gran konsèr pou lé jenn é moin jenn le samdi a partir de 19 èr. É la, nou atann biensir tout La Rényon. É sak i fo dir, sé ke lé gratui pandan lé dé zour. Donk, si nou té fé péyan, na in pé de moun va dir anou, ouais, lé shèr, ouswa, bon, la vi lé konpliké, lé pa fasil. Bin la, nou la fé an sort ke tout La Rényon i pé partisipé gratuitman, i port zot kontribision, é nou lans in apèl an pasan, an dizan, si na dot moun i vé rozoinn anou, dot asosiasion, dot moun i vé fé mont zot gayar, bin, ézit pa, apèl anou, 06 92 607 607, Télé Kréol, bin, lé avèk zot pou mèt La Rényon anlèr, pou mèt nout tradision anlèr. Le salouva, sé la tenu, voilà, sé la tenu de Sabé Parvédi, association Sabé Karati, créatrice autodidacte sur tout ce qui est tradition et modernité. En fin de compte, moin, mi lé dan tout ce qui est coutume, us et coutume, nou va dir sa konmsa. Souvent, il y a des jeunes filles qui veulent porter le sari, mais ils savent pas mettre encore. Et souvent, les mamans, soit n'ont pas le temps, soit lé pressé. Donc, voilà, donc nou va fé in ti clin d'œil à la tenue indienne. Nora aussi pour les Mahoraises aussi, pour les Malgaches, et bien sûr, la maloya, le classique. Bon, il y aura de la danse mahoraise, il y aura du maloya, il y aura un peu de danse indienne, enfin, tout ce qui est culture de La Réunion. Mèt an plas, sa va èt noir, la. Ah oui, non, on produit pas. Ouais, allez-y, ça, c'est mieux.